Seorang pria pergi ke dokter dan mengeluh sakit pinggang. Dokter bertanya penyebabnya dan pria itu menjelaskan, "Pagi tadi, saat pulang dari kerja lembur, saya menemukan istri saya tidur tanpa busana. Ketika saya melihat keluar jendela dan melihat seorang pria telanjang dada di depan rumah, saya emosi. Entah apa yang merasuki saya, kulkas rumah saya angkat, lalu saya lemparkan tepat mengenai pria itu. Itulah mengapa saya merasa sakit pinggang, dok." Terkejut, dokter memberinya obat. Tak lama kemudian, pria berikutnya datang ke dokter dengan keluhan sakit pinggang yang parah. Dia menjelaskan, "Tadi pagi saat sedang berjemur di rumah teman saya, tiba-tiba kulkas jatuh dari atas dan mengenai saya." Dokter terheran-heran dan memberinya obat. Beberapa saat kemudian, ada seorang pria lagi yang datang dengan keluhan serupa. Sebelum pria itu menjelaskan, dengan sarkas dokter bertanya, "Bapak ngangkat kulkas atau ketiban kulkas?" Pria itu menjawab, "Saya di dalam kulkas, dok."